anthu ambiri ali ku inbox kundifunsa za nkhani imeneyi ndi olinda bwera kuti nditani ndipange address. Anthu ambiri akuti ase Morton ndifuna kuyamba podcast ndi nditani pamafunika chani ndipo zimafunika ndalama zingati. Ndey paja Morton Baghaya to the rescue ndi zimene makonda ineyo zimezi ndeti ndiyambe koma tisanayambe warning ma podcast kunjako aliko kale ambiri. Number 1. Number 2, kodi inuyo muli ndi nkhani zoti muzi zakamba pa podcast ipo. Podcast ndi kumaphala miezi musaononge ndalama kuyamba podcast yoti equipment ija ndifuna kuyamba kukamba za gender mukamba za gender muli ndi matopic 10 posachedwa apa equipment ija ndikumango khala chifukwa choti ino matopic anu aja matani mwamaliza. Zimafunika umakhala serious, umakhala ndi long term plan, ndikukhala ndi chani ndi nkhani. Ka stretcher kaka ndikokongola ndi mawaza 100 amene kakhala kuti amawo palibe mawaza 100 amene. Anyway, pali makategoriz angapo ama podcast ndi upasane makategori atatu depending ndi nthumba mwanumo. Podcast imangofunika phone, computer, imafunika microphone. Okay, mutapita pa Google panopa ndi ukasearcha kuti the best USB microphones akubweretserani pamene popo pali achina Shure, achina Blue Yeti. Koma ineyo ndimakonda microphone ya Audio Technica ya USB. Microphone imene yoyo quality yake ngati FM radio. Umatenga microphone yeniyeni ija kuibaya USB ndi kuyilumikiza ku computer. Usegula kumene koko software imene imati DAW. Kaya ikhala Adobe Audition, kaya ikhala Audacity, kandi software ine kaya mayuza Apple. Ndikuti basi itu zatheka pamene po microphone imene ndiyo cheaper kwambiri. Mina $30. Okay, $30 imene yoyo ndikuti mwapanga podcast. After all, ma podcast ambiri ndi audio only. Kumene timamvetsera ife ma podcast kwa china chani YouTube Music, podomatic.com, kumene koko ma Spotify mu ma podcast ambiri ndi audio only. Nde simafunika video apa mpokongole. Apa ndipo kongole ndizungulira pamene wapo katatu. Okay, ndiye mukapeza microphone imene iye you're halfway there. Imene yo ndiyo cheaper, option yo cheap. Koma ngati inuyo muthumba muli bo, ndeti bwera pa category number 2 imene imati entry level. Kuliti ma devices tambiri tima devices ngati chani amati Scarlett 212 kaya amati 2i2 pamene popo kuliti achina maono ndi tambiri taku China kunoko. Vuto lati mene toto ndiloti quality ndi pepani si yabwino iyayi. Quality yake is trash. Ndiye osazivutisa ndi category imene timaoneka tochipa kuti ndifuna kuyamba podcast or live streaming ndipeze akaka kachitika chani maono. Mukapeza kamene koko kena kumpeza kuti chani khala ngati itu chani audio silipo, it's too noisy. Even imachepera even kwa microphone ndanena ija ya USB mic ndachina Audio Technica aje. Ndiye timene titayi ndiye tifike no ku category number 3 imene nimapanga recommended. For example, kaya niwe mufuna kuyamba podcast yako ntchito kwano, kaya iwe ndi DJ, kaya ndi influencer, kaya ndi ndani, apapa ndi pamene mutani mutenge boben. Pali machine imodzi imene ndimayipanga recommend kwa aliyense, machine yotchedwa Rodecaster Pro. Rodecaster Pro ndi machine yoti imanyamula ma microphone folo, imalowa ma headphone folo, mata kuyika bluetooth, mata kubaya phone ngati ndi
chani kodi auxiliary jack imatuluka maspika ndekuti gadget imodzi mkatimo muliti ma effects, tima audio effects, anthu akuomba manja, anthu akusutsa, anthu akulira, komanso mutha kumapanga chani kuipanga program mmene mukufunira. Imalowa chani, imalowa memory card, komanso mumayibaya ku computer. This is the best you can get. In fact, the number one. Mutapita pa Google pakunena kuti number one podcasting device. Search engine yose kuuzani kuti chani. Search engine yose kuuzani kuti chani. Mupeze chani. Mupeze Rodecaster Pro. Rodecaster Pro pali ma Rodecaster Pro awiri. Generation 1 ndi Generation 2. Generation 2 yatuluka pomba. Koma Generation 1 iyo sizoli ndi chifukwa ili ndi zifukwa zambiri yayi kwa munthu oti kuyamba kumene. Musagule ya nyuwane Rodecaster Pro. Chifukwa choti anthu ambiri anapanga upgrade. Nde ziliko zapa second hand zambiri za Generation 1. Okay? Amene amalimbana ndi Rodecaster Pro in terms of competition. Alipo fe? For example, kuli machine yochero chani Tascam, Tascam ndi amapanga ma recorder. Kuli Tascam Mixcast 4. Machine yo na yesapo ndi yabwino anthu ena amati is better than Rodecaster Pro, koma kunena chilungamo amachepera kaba. Koma is almost the same. Then kuli PodTrack 8 imajogea ku company yochedwa Zoom amene amapanga zima recorders zija za thick recorders chihotere jojo ndijanyata ndi chimene chinamanga bridge yopita kunyanja chikanope ichi pansi pali nkhalango ine makonda kuyenda pansi. Ndiye ma alternatives onse amene alipo okangana ndi Rodecaster Pro amachepera kwa Rodecaster Pro kunkhani ya quality. Ndi inopeza ni chani Rodecaster Pro. Okay, na ndanena kuti mupeze Rodecaster Pro. Number 2, mupeze microphone yabwino. Ndiye kunkhani ya ma microphone kuli ma microphone ambiri abwino odula ena ma microphone oti budget yani yose ilo. Koma anthu amakonda microphone ija chachikulu chachonje chija chakuda chija. Why? Chifukwa choti amati imaoneka bo pa podcast microphone imene ija ndi imene amati chani Shure SM7B. Shure SM7B ndi microphone imene achina Michael Jackson, achina ndani kaya achina Madonna kale kuyimbira kale amayimbira akulowa mu studio ma 90s. Kuli ma version komano mukapeza microphone ene imaoneka cool. Ndi mupeze ma microphone amene aja 4 angasi matakubeleza ma guests mpeza ma Shure SM7B 4 mupeza Rodecaster Pro yo imodzi or awiri koma you don't need awiri. Then mupeza ma headphone ndofunikira kuti nangasi nthawi zina munthu amatha kuimba phone ndi kuti aliyense azimva pa podcast lacho musayike loudspeaker chifukwa choti ipanga interfere ndi chani ndi anthu aja nangasi pali ma microphone ndi aliyense amavala chani ma headphone. Koma you don't need to. Koma peza ni ma headphone ndo cheap ma headphone audio technica pamene pajapa mwasi pamene papo. Then mupeza ma headphone mwasi pamene pajapa. Then mupeza ma cable, ma USB cable imozi. Okay, you get one USB cable ya itali. Ukagula Rodecaster Pro ija imabwera ndi USB cable. Koma you don't need to. Okay, you don't need mwisi pamene papo. Then kunkhani ya kamera mutagwisa ntchito chani chifatele chinene chanya. I've never been here. Okay, kunkhani ya kamera mutagwisa ntchito phone yanu kandi Samsung Galaxy kandi Google Pixel kandi chani ndi ma capabilities za chani 4K. Komano chifukwa choti phone ndi phone anthu ena amafuna be camera. Nde for camera ine ndimapanga recommend chani Canon M50
Canon M50 ndi kamera yabwino yochipa ya Canon iyi ni makapabilities ambiri in fact nayo sandijani ndi prosumer ndi pakati pa professional ndi consumer level ndi muyika pamene popo koma muzira zoti kamera imene yoyo ikabwera mkatoni unja lens factory lens sikhala yoneka bwino ndi mafuna mugule lens ya special imene imabwera ndi HD photo zimene amayuza ku studio ya HD lens imene yoyo musecha kuti kodi Canon M50 imayenda bwino ndi lens itiyo ndeti muyika pamene popo mukatele mwamaliza ndi chimene muzipanga choti podcast ije kamera muisi apo in focus kenako ine mpanga podcast ija broadcaster pro ija imapanga record podcast ija then muitenga mupita pa computer ndi ukatenga sound ija ndi kupanga sync ndi audio ya kamera basi matana naye mukate mpanga upload izi mutakhala ndi computer yamphamvu zimatha kuteka in 10 minutes your podcast could be up kuti ziteke chonje mutha kupeza computer ya graphics card yabwino for video editing basi mutha kuyika zimene zijazi everything in order everything in order kungoiyasa ndi kuyamba kukambirana basi mukamaliza mutenga kamera ya audio yako kamera ndi audio yako ya mu podcast broadcaster basi ndi kuipanga sync matana nazo ndikuti pamene matani matana nazo mukafuna kuti muonese udolo kwambiri nemuyambano kupita kwinako koma ikudzinzwe comment kuonjezera machani ma video switch kuli ma video switch ngatachina atem onena kuti mukhala ndi makamera awiri kumasunta from this camera to that camera vuto lake ndoti ya technology palibe machine imene imapanga zonse limodzi amafuna machine imodzi imakhala dedicated ku ntchito imodzi ndikuti move from one guest kupita ku guest wina ufunika chani ufunika video switch ndikuti ma video switch tambirimbiri kunja kuno koma imene imachuka ndiyo chedo chani atem ziliko then mukakhala kuti mukufuna kuonesa udolo sokwambiri kuli mamashini iso ena oposera pa broadcaster pro ndi aliko ambirimbiri okay kuli achina Maki DLZ creators ambirimbiri odula quality ya power komano mukadusa level ina yake kwinako kumangokhala kutani kumangokhala kuononga ndalama komanso kutani kuzifira ubig chifukwa choti mukafika pa broadcaster pro my needs and also they are met okay all your needs are met with the broadcaster pro okay then this means also ndipange somali fast kwa anzata amene ali kumbuyo ko ndi maslow ena zena komanso anthu oti school sana imbe bwino okay kunena kuti kuyamba podcast mufunika mfundo muzikhala consistent komanso mukhale ndi wide bank ya zimene mufuna kuchita chifukwa choti mukayamba project kati yeyo ndichapafupi kunena kutani kutha mfundo mamashini aja ndi kumangokhala muchani mdeni kumango vumbwa ndi fumbi ndinanena zimenezo ndanenaso kuti mukafuna kuyamba podcast mutha kuyamba ndi microphone ya USB yokha imene imatha kutani kupanga rekodi audio mukwalire ya nyatwa ndanenaso kuti phone yanu ija ngati ili phone ya makono ndi option yojambula podcast ya bwino ndi microphone ija mutha kuyibaya direct to your phone komanso kuyilowesa kuchani ku computer basi then ndi phone yanu mutha kuyamba podcast then ndanenaso kuti
mukafuna entry level kuti machine tambirimbiri monga tachina maono Scarlett 2i2 Chani, then kuti mixer ngati Yamaha MX-10XU komono nanena kuti itili tambiri ndiphokoso quality yake siyochitisa Chani, siyochitisa kaso kwambiri. Ndiye ndanena kuti pamene iniyo mungafite bo ndi pa machine yotchedwa Chani Roadcaster Pro imene yamapanga ndi company ya Road imene ili ndi chilichonse mkati momwe. Ndi machine yokwana mwina 2 or 2.5 kgs koma mkatimo muli chilichonse chimene mumafuna, ma sound effects, mumatha kupanga connect phone yanu kuti ilumikize bluetooth, munthu amatha kuyimba phone, zonsezo zili mkati momo. Imatha kulowa ma microphone 4, ma headphone 4, ma headphone output 4 kuti anthu 4 osazimvesera zimene zikukambidwa monga pa podcast. Mumatha kuyisiya pakati ndi kuyizungulira. Ndiye mukagula zimene zozo mugulisa Chani microphone, kuli ma microphone ambirimbiri. For example a Rode omwe amapanga microphone imene amati Chani kodi Roadcaster Rode Procaster ndi microphone chija chimakhala ngati chishaft chachikulu, ndi mic ya boso lekuti muyisiya pati, muyisiya pamene papo ndi kugula so Chani ma XLR cable angasi ma mic aja ma cable azikhala mwina at least 3 meters komanso amitundu yabwino. You get ma purple cables kuti Chani kuti podcast yanu iziwala. Ndi microphone ija ndanena kuti mugula Chani ma Shure SM7B, ma Shure SM7B aja mutha kuwapanga so Chani brand ndi malogo ndi makava a company yanu or brand yanu. Ndikuti basi mukatere mupita ku kamera mupeza kamera yabwino ndanena kuti poyambira mutha kuyamba ndi Chani Canon M50, mupeza kamera yo ndi kuwonjezera lens yabwino ndi kuyisiya mu room, kenako muwonjezera Chani timagesi tima video lights. Mukapeza ma video lights aja ndikuti yonse bo mbwera pamene mbapo mukhala pansi kuyasa basi mutha kupanga zoti set up your stage, mukayipanga set up kungotabwanya button imodzi basi everything comes to life. Basi you can start recording in under 20 seconds. After all Roadcaster Pro ija kungodina button basi makhala yatani yamba kupanga record. And they will be naga Podcaster Pro Roadcaster Pro ili ndi backup recording, ndi mapanga record sound pa ma levels awiri. Ndeka kakuti wina kupanga phokoso kwambiri zitakuteka kuti Chani zitakuteka kuti basi muyuza option ina ichi komanso mutha kupanga record mu Roadcaster komanso nthawi yomweyo kumapanga recording Chani mu multitrack mu Adobe Audition pa computer pano. Ndikupanga shumu kuti mukuyuza Chani Windows ifwa inesi wa Apple ya nkhani yake ndi imene. Nde tiye ndikambiza ndalama kodi Roadcaster ndi Roadcaster Pro zimene zikukambidwa ndi ndalama zingati? Okay, panowa Roadcaster Pro ya nyuane it's about 5.5 Chinese yuan. 5.5 Chinese yuan si ndalama zambiri kwa mabig. Imene ndi ya nyuan brand new musegura noka mabwera cable mene momo Chani and all that. Komano second hand chitanka anyway ine matako zandi koma ya second hand mutakuipeza pa Chani pa 2000 yuan. Mutakuipeza pa 2000 yuan. Ndiye kani yake ndi imene yoyo. Microphone ya SM7B
nayo so ndi about 1000 ikakhala kuti ndi ya second hand koma ya nyuwani kumene muliko mutha kupanga check pa internet. Ineyo chifukwa choti sine munthu olemera komanso sine wa MCP makonda kugula chani, makonda kugula the second hand pale website inake yoti timapeza pa machani machine a second hand ndi ungokuuzani ma ranges yake ma cable ndi oti atakulowa mwina 21 cable imodzi sizodula kwambiri. Then mufunika so high speed, high speed chani SD card mwina 100 yuan card imene pali makadi, then pali makadi a high speed. Makamera ngati Canon M50 iyo ndi oti ukayika mu card yawo ambayi ikamapanga record 4K baja imakuza kuti amene kamera ili popo koma yukanika kutani ukanika kupanga record nsanga chifukwa choti card yanu si fast kwambiri. And you get a high speed card and they put it in there about 100. Then my video lights come alive on the mutago ukaseja no. You don't need something fancy, just go with something functional. Okay. Then ndaiwala pachana ngoni. Ndaiwala pachana. Ineyo kale anthu amene amaziwa ma video ine akale. Ma machine wose ndi nawo. Ndi chani Mixcast 4 yo yakutaskamu ndi zoom portrait ndi ma recorder zoom ndi ma roadcaster pro awo. Koma ndinawona kuti chimene anthu amafuna kwambiri ndicho tikodi iwe azikukamba chani olo muoneke chabwino chotani mukongolese studio koma pamene popo basi kamba nkhani zibwibwi, kamba nkhani zobowa, kamba nkhani basi mongozungulira fake as stuff. Anthu saonera page yanu sikula, podcast yanu sipita patali. Ineyo chimene mukufunika ndichoti muyambe basi mutha kuyamba kujambulira phone yomwe ija koma ngati muli ndi choyankhula chabwino basi ndi pamene mukuona kuti ineyo ndimakonzekera kuti lero ndikufuna ndipange video yakuti ndimayika mfundo zonse mmutu mmanja zinyamula kanthu sindimaonera notes. You plan ndikulowa muchani ndimalowa mu street ndikuyamba kuthoka basi. Kamera imene ndimayuza ineyo ndi ya simple kwambiri. Kamera imene ndimayuza ineyo ndi GoPro. Ndimayuza GoPro kamera yakalekale so panopa kuli GoPro ka 13 koma ndimayuza GoPro 10 kupanga film. GoPro 10 ija sindibaya mic, sindivala microphone mangokamba ababa chonchi mphepo ndikuziwa zoti ikupanga interfere ndi chani ndi sound. Koma ndimaziwa zoti ndikayika video munthu amene akufuna kumva fundo zimene ndikufuna kukamba he would definitely listen. Amapanga ignore zonsezo ndikumva anthu aliyense ali ndi makamera. Kodi makamera ayamba kubwera so mfasho khalanga makamera ayamba kubwera so mfasho ndikuona anthu ambiri pandomva akunyamula machani ma mirrorless camera. Anyway nkhani yake inali imene yoyo lero timafuna tikambiranepo za zimenezozo kufuna kuyamba podcast. Mukhale ndi mfundo, mukhale lede mukakhala kuti ndi zakuntchito kwanu ndiye ndiuze ndikupasani quotation pamene popo ndikupasani quotation and shipping yake so ndi very easy kutumiza pa ndege within 12 days ngeni yafika ku Malawi ikakhala kuti wayendesa pa ndege basi ngeni ija muyitambasula sifunika so udolo woti chani koma at the center pakhaliani roadcaster pro ija chifukwa choti ndimakhulupirira kuti as long as audio ilipo basi everything else
can be woven around that. After all, muziwe zokuti kwa anthu amene amadalira ma sound engineers kuli ma sound engineer oti amatha kuziwa zoti audio iyi ndi echo inu osaziwe. Kuli madolo ena akuti amene timati ma audio files zawo ndi za sound basi, amaziwa zoti sound iveke basi chacha. Komano amalawi ambiri sima engineer a sound ya amavera pa phone ka speaker kakang'ono ndio latali nuyo mwamenya production ya mtundu wanje ayiwonerabe pa phone. Olatati mwamenya 4K amalawi ayiwonerabe pa phone, pa Facebook. The audio yaneja is beaten down. Ndivyo amaonea sofa yani resolution the lowest, most of them. Nangasi bando ndiye inuyo so makhala ndi phuma ndi chani ndi HD look and feel. Iniyo pangani zoti mutani mutokote. Then ndiko pasina assignment. Pitani mukaone ma podcast mao akumalayo no. Amakatengana uko ndopanga podcast pamene pajapa. Podcast ije ndikukhala ndi chani 6,000 views. Magaya na kuti basi anawapasa link. Nkhani yake ndi imene yonena kuti mukuyamba zinthu musanakozeke, mukuyamba zinthu musana build chani following reputation, mukuyamba zinthu musakuziwa zoti audience attention tingaipange capture bwanji. Ndiye in the end kumalaweko nthawi zina ngati mufuna equipment ya ma podcast musachite so kufusa munthu wakunja, mungofusa omwe wa kumalawiwo chifukwa ndiye kuli ambiri kuti anayamba anatani anatopa anazisiya chifukwa choti it's not going anywhere. Ndiye makamaka kuma NGO kukulembedwa ma proposal ku ops tifuna ifeyo podcast equipment tiyambe kusintha maganizo achinyamata kunkhani za climate change, kunkhani za gender, kunkhani za violence, kunkhani za chisankho. Podcast chamutenga ndalama za ene uko mubera madona muyamba pamene pachapa koma mupita nazo kuti sogolo lake ndi chani. Izizi zimafunika anthu oti ali ndi commitment ku ma passion ngati amene chifukwa choti ma project ambiri amawawe anthu amawayamba chifukwa choti ali passionate. Mwina ali ku college mwina aona pena pake mwina anaonera video ya Morton Baghaya kodi ineyo ndingakhale bwanji ndi ka studio kakang'ono ngati Morton Baghaya. Ndi ine studio ine je naiphwasula ngeni izicho zili kudeni zimanga khala zimkato kwaye chifukwa choti nazindikira zoti ineyo olo pa phone ipa uthenga wanga ufika kupanga plani ndiyankhula ndi amaumau nditoka kupanga messaging kuti message iyi kupita kwa anthu okumva chitumbuko pamene pachapa basi kuipanga structure message ija mene zimayenera kukhala osakoka nkhani osayankhula zambiri osazipopa kwambiri osapanga manyado komanso osakhala mbuzi chifukwa choti iweyo ngati umaziwa zinthu basi ngati iweyo uli ndi kena kake koyankhula you are free to talk. Yankhula talk ya talk. Kuli fans yoti amadana ndi Morton Baghaya ne mata tazina ni mawerenga ma hate comments kuma page ena ni Morton Baghaya ndi namukusika kale kala de boa ndia namafusa muboa chifachani amagana mulungu ndi wausiru ndiko kulima haters oti amadana nane komano iwe talk your talk. People will come umakhala ndi niche audience yako iwe talk your talk
upanga pamene apa kachana ka coffee shop akakama ndi waza kofi. Ka coffee shop akakama ndi waza. Of course nkatimu tintu ntodula koma anakapanga ngati steamer. Anakapanga ngati ka steamer. And everything is glasses on. Ndeka mazaza panjako pansipa then pali underground live night ndikuona china Jameson china whiskey. Vuto lako noko ndilo kuti amene ma Chinese and test yao ma Chinese and test yao ikafika nkhani ya zinthu izizi. So this is a western thing. You can see good and ambiri amagula kabotolo kamodzi and amakonda more wa like ngati Casbig ndekuti break mu market imene kuti usegule western style bar kati imene timazira ife ya Malawi ndipovuta kwambiri eni yake amakonda kupita kuchani amakonda kupita ku maphabu achoti even kuti ukhale pansi upeya pamene popo 700 yuan per table palibe povina ndekuti ali ndi antchito tinake tovina